Mai, mai, pakang ragan dulu. Tangkil ring Ida Hyang Betari dulu. Nah, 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 lo, pang saja kéto lautang, lautang, dapdapan, dapdapan, nangkil. Inggih Ratu Hyang Betari, sesuunan titiang. Maka sisia prasama sampun nangkil ring ajeng, mangkin durus, durus Ratu mawacana. Sisian, sisianku sedaya pungane. Mangkin lareng manekna ling pun sira. Matur, matur, Luh. Pang prasida, Luh, ngiringang Ida ka Sétra Kartamayu. Matur, matur, Luh. Mangkana lah kena atangian, atangian. Sudah lapar sida pun. Atangian. Halo. Lah bangun, bangun. Ama kan senujung berbentunan sétra kan. Bangun dong, aja makajang. Aja dia. Anak-anak.